Lenei vaiaso o le o lana toe faamamafa mai lava i lau faigamalo ia faaeteete le conflict of interest. E pei e atagia mai la le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai sa matuai ia aloaia lelei lena vaega i lona taimi, e leai sona lape i lea tulaga. O le ae aumai le conflict of interest o le faapea mai, ia aua ne i toe umaega ua toe maua lava e faipule ua fai konekarate ae le i ai ni konekarate na omai i Palemene o fai. Pei e atagia mai faapena. E mafai ona e tali i lea vaega i luga, avea ia luga o le polokalame e te tali ai i lea saunoaga ma sa faamaoni mai la le taitaiga a le Susuga a Tuilaepa i le tulaga lea o le conflict of interest. Ia, se ata se o te uso e toe foi i tua se tala i le mataupu. Ae ona o la e lagalaga i le Palemene, ua tatau ai ona ou tali. A silasila nei futia ua sola ma aso ua alu, e saofafai Minisita o le Kapeneta i totonu o le Kapeneta, ae fai a latou konekarate. Saofafai. Ioe, e fai e le isi Minisita falepuipui o Upolu ma Savaii. Ae fai e le isi Minisita ia le, ia le pa o le falepuipui. Ioe, malae vaalele foi la i o i Tiavea, e fai e lana associate minister sa i ai. Ia, e le fai atu. Oo mai foi la i tofiga, leaga o le mea lena lea e taotao mai ai. E saunoa i mea sa na faia. A lea la ua oo mai i le taimi lenei ma ou matau atu pe tulituliapu le faigamalo. E te silafia Asiata, e ese lou mafatia i le mea lea. Aua foi, la ua tusi le lima. Ia. O la ua aumai pei o le tulaga foi lele ua matuai aumai faamalosi. O tagata agasala ia e tilotilo mai ai. O tagata vaivai ia e tilotilo mai ai. O tagata le taualoa ia e tilotilo mai ai. Ua pei o le aoaiga o latou ua sili, ae tau le pua ma lafo mai i le faigamalo, o lea faatoa 6 vaiaso. Ae ua ou musu leaga e aafia ai a latou fanau i mataupu ia. A na e te silasila i le mea na tupu. Na e te silafia lelei mea lena e tau o le pure conflict of interest. Faafefea na e aumaia sou atalii faasaofai feagai ma oe i le Palemene, faasaofai ma oe i le lotega o tupe a le atunuu, a o oe o le Palemia ae aumai lou atalii? E le mafai ona ou faia lea mea. Ma isi foi ana fanau la e saofafai foi i isi tofiga a le Malo. E mafai ona fai le mea lena Asiata. Mea la lena e tau o le conflict of interest. That's pure conflict of interest. Lea la e taumafai nei e foufou atu. Ua uma ona fai le tautinoga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O a uma mea tau ia te oe, ua uma ona fai le tautoga o le loto faamaoni ma tulaga taualoa. O le a? Ia e faaaloalo i sui usufono mamalu uma o le Palemene. Ia e faaaloalo i tagatanuu. O au kamupani ma mea uma ua i ai ou goa, aveese uma, ave i lou toalua ma lau fanau. Faatulaga mea na, ma ia e iloa le tosiga o le laina. Aua ne i ai se faipule e aafia sona aiga i mea tau le Malo. O au tautala ia o au. Mea uma a si ou toalua ma si au fanau, fai atu, o outou i le atunuu. Aua ne i tou, ua fia ni quotes e avatu. Tasi lava lau tala i lau fanau, aua. Tuu mea na i le atunuu. O ifo latou e fai. Ia lea la ua saunoa mai nei i le tulaga lenei, ia, aua lau tala i le Vaega Faaupufai, onosai. Ma outou mataitu e le o pogisa le silasila a Samoa. A o mea na tutupu, ia o mea uma na. O mea na tutupu, o mea na la e saunoa, o mea na sa na ia faatinoina. Ae ou te faafetai i le Afioga i le Sui Palemia, o le talitali malu ma le tali faaaloalo, ona o le tulaga ina ia aua le faapepesia le Maota i le taimi. Ae lagalaga mai lava mea e foliga mai, o le mea lea lea ua faatino e le Vaega Faaupufai. A o lea faatoa 6, 7 vaiaso. Faafetai i lau Afioga i le alii Palemia i le tali, o lea ua maua le avanoa e saunoa faamanino ai foi i le vaega lea. Ou te iloa foi ua lamalama faaiu le ta faatalatalanoaga, na ona ou toe fia afe mai lava. Ou te iloa a ou fuafua atu ina ia au sailiiliga, o Samoa le isi atunuu matuai pito toatele lava ona tagata faigaluega a le Malo, public servants. Ae ou te le o iloa i ai i futia ua alu pei ua tau vaivai mai le tulaga foi lele o le private sectors. Ae a fua ia matou i nei atunuu nei o Niu Sila, Ausetalia, Ou te iloa tasi lea ivitu o le economy, o le driving o le tamaoaiga o so o se atunuu, o latou private sectors. O i ai se fuafuaga a lau Afioga ma lau paeaiga aemaise foi o lau faigamalo ina ia toe ave ni vaega o, aua o le tele lava foi lele o konekarate ma galuega pei o lona manaia o le outsource agai i private sectors ma tulaga faapena e toe build mai ai le tamaoaiga lelei o le atunuu. Ia faafetai. O le tatou Tala o le Tupe lea lenei mo le 8 masina. Tele ia tautinoga na fai i le atunuu i le tulaga o le faamalosia o le faiga paaga. Tatou faaaoga le upu lea. Faiga paaga, partnership, i le va o le Malo ma Faalapotopotoga Tumaoti ma Kamupani Tumaoti. O latou nei e drive ina le tamaoaiga o le atunuu. Tatou 5 tausaga la lenei, ia e 100 miliona ua faaagaaga lelei mo le faamoemoe i le atinaeina o faletalimalo. O latou nei, faletalimalo tau amata, faletalimalo lea faatoa tau tilotilo ma vaavaai ma ave le seleni ma ave ia tulaga o fesoasoani sili ona talafeagai ina ia tapue ai mea ia mo le tatou turisi. 300 miliona ua faaagaaga mo tatou vaalele, lea ua tapena ma lea ua faasolo. O le vaiaso nei foi sa matou fono uma ai ma tama fanau uma a le atunuu, tama pailate uma nei e taape le lalolagi atoa. O lo o i inei le toaono o latou, o le susuga ia Tuiafelolo Eti Laulala, o le afioga ia Puni Alama, o le afioga ia Jason foi lea le alo o Papalii Ryan, ia o Ama, Captain Ama, se tasi foi o alo o le atunuu. O matou la ia sa matou talanoa, o le a le latou silasila i le finagalo o le Malo, o lea o le a toe amata le vaalele. O latou ia, o latou ia e avea vaalele. O latou foi nei e inisinia vaalele. E aumai le latou tuualalo, where can we start from then on? Leaga lea ua toe filifili le Malo e toe amata. E le tatau ona tatou faatamala. We have to start from scratch again. Ina ia aua ne i toe tupu le mea lea o le faaletonu o le pisinisi vaalele. 300 miliona lea ua faavasega mo le mea lena. 50 miliona la ua toe ave i le Faletupe o Atinae e o i ai tagata e fai loans mo le atinaeina o pisinisi laiti. 50 miliona la ua ave mo tagata e faia galuega mo le avega o oloa i fafo, export. 50 miliona mo le aufaifaatoaga ma le aufaifaiva. A tuufaatasi, lalata le 600 miliona. Le tupe lena, lea ua faavasega mo le 5 tausaga mo le atinaeina o le tamaoaiga tonu lava lea e te saunoa mai ai. E le gata i lea, Asiata, lea ua ave le tai 2 miliona i itumalo. That's private sector. That is private partnership i le va o le Malo ma itumalo. Faafefea ona vave ona tatou talitonu e faatupu le tamaoaiga e galulue mai le itumalo, ave le faatuatuaga e faasoa lelei, faasoa sao, faasoa faamaoni. E le faatali seiloga e o atu le Malo. Fai le latou galuega, pau le mea a le Malo, fai le tiute, ave le tupe fesoasoani. O le a le tatou fua vaaia? 2 piliona le GDP i le 3.5 piliona. A o lea e fai mai le Itu Agai, e le taua. Tala lena a Fonotoe, te ofo, te ofo. Faafefea, na ona susue lava o le laupepa a le World Bank pa tagata na, how is your performance of your GDP? How is your performance of your debt paying? How is your performance of your foreign reserve? E le fesili i se isi mea tagata na. E fesili lou capacity i lou mafai ona e faagaioi le Malo ma totogi au aitalafu. E ui lava la o aitalafu na fai e le isi aualii, a o lea ua tatou, a lea ua tatou omai totogi. O i ina e tau atu ai le malosiaga o le Malo fou i ana faiga faavae ma ona faatinoga o le agaiga mo le lumanai. O lau fesili la Asiata, o le pine lauti o le faigamalo o private sector. Lea ua faatu le Export Authority. It's gonna be e i ai faaaliga oloa pe faalua le tausaga. E omai muamua trade mission ma trade show i nei Niu Sila, Australia, Amerika ma Amerika Samoa. O le a le auala lena? E aumai uma ai lava pisinisi la i Samoa e aumai e display i inei. Sue a latou maketi, sue a latou oloa fou, sue a latou contact fou. And that will happen. E i ai foi la ma le fesoasoani a le Malo e maua ai tulaga o le marketing and tulaga o le faasologa o contact fou mai lea pisinisi ma lea pisinisi. Lau la faafesili Asiata, ua tapena le faigamalo mo le 5 tausaga lenei e siitia le tamaoaiga o pisinisi tumaoti? Faafetai, faafetai lau Afioga i le Palemia. A o ta i ai mataupu nei mo le tamaoaiga manuia o si o tatou atunuu. Na ou faafesiligia se tasi o faauluuluga o le Matagaluega a lau Faigamalo, le Matagaluega o le Malae Vaalele, le Afioga ia Tumanuvao Evile. Na ia saunoa ai o le faanaunautaiga lea o le malae vaalele ma Samoa, o le land o ni tatou vaa private, vaa foi ia ma malaga atu mamafa, aua o le landing fees, ia aemaise foi. Ona ou toe manatua laia o malaga mai Saina ia sa fai malaga atu i Samoa ma tulaga. Ia e le toe na ma le laina na silafia uma e le atunuu le mafuaaga na toe taofia ai, ia ona ua pei ua le ogatasi foi ma faatofalaiga a le sa avea ma taitai foi o le Vaega Faaupufai. O le a se faatofalaiga o e tausi le, a o koe fiafia mai ngai tagata nga talu mai lava le mea na tatou faia. Aua e sili ona tatou faaigoa ia faapea na o tatou na mafua ai le le lelei o le tatou end i o i le latou foi side o le maliliega. Ae e i ai se avanoa e toe ono faaauau ai pe a toe maua le avanoa, e mafai ona saunoa lau Afioga. Ia, na ou faaalia ia i le Afioga ia Afemata, i le tasi foi o ma iugati i le isi taeao, na ou faaalia i ai, e message mai lava le CEO a le vaalele o le Hainan Airline ia te au i vaiaso uma. Ioe. Talu ona ou alu i o le amataga o le tapenaga o le mea lea. Ua na matuai sulu lou ulu ma lou talitonuga o le mea lea e manuia ai le atunuu. Peitai, o a mea na tutupu ma le eseese foi o ma lagona ma le afioga i le sa avea foi ma Palemia, na molitu ai au i le Palemene o lou aafiaga, ana ou le aafia, e le taunuu le malaga. Manu e leai se malaga. 15 tausaga ou faigaluega i le suega o le malaga lea e omai. Sa taofiofi foi. Ae ina ua tulai mai le tatou aiga FAST, lea na ala ai ona omai malaga. Ui o lea, e le o mapu le taulogologo ma le fai, o lea e tapena. Le tapena le faamoemoe e toe amata. Manaia. Ioe, e taumafai. Na ou vaai ma ou tilotilo e $2 miliona i le malaga e tasi le tupe maua a le atunuu. E gata i faletalimalo, faleaiga, ia o fua o fualaauaina ma fualaau taumafa mata, mea uma sa i ai, o vaivalu ma vaitaele i Piula ma Aleipata, ma matafaga uma. Le alu o le niu ma le ula. Ioe. E toe fai. Mo le faafofoga mai a le atunuu e toe amata lelei a tatou malaga ia i le tulaga la foi la e vigaviga mai le tofa ia Palauli. Leaga e maua ai foi le tupe a lana Matagaluega i landing fees ma mea. Ioe. Tele, tele le tupe maua faaopoopo. Ia, o le faamoemoe lena e toe tapena lelei a tatou malaga na. O tupe na Asiata, mea na tau o tupe fou, our new money investment. Tupe fou ia sa tatou le maua muamua. A o le mea atili, lea ua faataatia le tatou $100 miliona i le tausaga e upgrade uma ai tatou faletalimalo. O lona uiga la, o faletalimalo uma lea e i ai i lalo o le tulaga o faletalimalo, po o faletalimalo tetele, po o faletalimalo faaleogalua ma latou uma o lo o i ai beach fales ma mea, o i. O lona uiga e $20 miliona i le tausaga e faamatuu. Ia, ou te ofo lava au. Pau le mea la e fiafia le papalagi e vaai, ia lelei le fale Samoa, malu lelei, malu lona faamalu ma lona moega ma lana tainamu, lelei le tulaga o le siosiomaga, lelei le taumafa, a o la e taatia mai le mea na ala ai ona sau i le lalolagi, o le matafaga e le maua i atunuu la e latou te i ai. O lona uiga, e le tatau ona tatou faatamala, e tatau ona fai ia lelei. Ma o lea ua tapena. Malo faafetai. O le a ta faasifo mai, na agiga i le anau a le sui usufono o Faleata 3 i totonu o le Palemene, ina ua ia afea le tulaga o fualaau faasaina ma vaega faapena, ia ma toe aafia ai i lana saunoaga le faapea mai ua tatau loa ona avatu loa ni tagata suesue, avatu loa. Ma e tasi lea ma taua tele lava o le faalauiloa ma le anava a le Vaega Faaupufai, sailiga o le amiotonu. Ia, ua ou manatu ta te faasifo mai ai, ua i ai, ou te iloa e taunuu, a ua i ai ni nai update, ia, aemaise foi ua i ai ni faatalatalanoaga ma ni fuafuaga mo lenei taimi, aua le sailiga o le amiotonu, aemaise lava cases ia na taatitia mai o lea e oo mai i le aso e le iloa po o fea e tua i ai. Ia faafetai. O le faamuamua a le Vaega Faaupufai i le taimi lenei, o le saogalemu ma le puipuiga o le atunuu mai le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui. E le toe fai atu sau tala, leaga o lea ou te aafia i le tele o mataupu, ma e le oo foi sau tala o la e i luma o le Faamasinoga. Ua tele foi ina sau tuuaiga i le mea lea e vevesi mai ai i latou o lo o i ai i le Faalapotopotoga a Loia i le atunuu. E ua aumai le latou tusi e faasea mai sa le tatau ona ou tauavea le tulaga o lou avea faatasi o le Matagaluega o Leoleo ia ma lou tofi Minisita, ona o tulaga o mea ia lea ou te aafia ai. Siata, ua uma ona ou tautino i le atunuu. O mea ia ou te aafia ai, e alu pea. And let the court take its course. Ou te le taofia po o a tulaga uma e i ai. Ae o le mulimuli mai o le mataupu lea, pei e faafoliga mai ua fesiligia lou faamaoni i le auala na ala ai ona ou tauaveina le Matagaluega o Leoleo. O le mea muamua, o le filemu o le atunuu ma le saogalemu o le atunuu. Fualaau faasaina, sauaina, fasiota tagata, o tulaga o le lepetia, o vevesi ma taimi lenei, tatau ona faamuamua. Malie. Tonu foi Matagaluega o Leoleo, o lea e taatitia mataupu ua le mafai ona maua se tonu, ma o le vaai taulai lena mo le lumanai. Falepuipui foi, tele faafitauli la e tutupu mai ai. O mea na, e tatau ona vaai faalelei le faasiosiomaga. Ma o lo o faamuamua i lau lisi o le tapenaga, ina ia vaai po o le a le isi tulaga e faataunuu i ai le faatulagaga o le mea e tatau ona i ai. Ma o lea ua faataatia ia le fuafuaga i le fesoasoani moomia, aua ana avatu tagata mai fafo i le amataga, ua uma le mataupu. Ana avatu foi tagata mai fafo i le amataga i fualaau faasaina, ua uma le mataupu. Ia lea lava la ua sosolo faaafi le mataupu. Ona o le a? Afai ua gata le silafia a tatou tama fanau ma le ofisa, o le a tatou nofonofo ai pea la e faaauau ai pea le mea lea, ua le mafai ona maua po o taatia ai faapea. I lou la vaai faataitai o le atunuu i le taimi lenei, o le saogalemu o Samoa e tatau ona faamuamua. Fualaau faasaina, e leai se isi e alo. Malie. Po o ai lava, a sau le suesuega o mea ia ae maua ai po o ai lava, sui o le Palemene ma tofiga, fai le faaiuga. A le mafai la ona faamama le Ofisa o Leoleo ma faataunuu mea tatau ona fai, e maumau fua le taimi. Pau lava lea, e le a aafia uma ai e o lo o fai le faamaoni i a latou galuega, ae tatau ona matua fai lelei se auala e faatino ai le fesoasoani moomia mo tatou. La e tatou te faiga paaga mo Ausetalia, lea foi tatou te faiga paaga mo Niu Sila. Ma o lea e fetuunai le Kapeneta i le taimi lenei, po o fea e agai i ai le talosaga i se fesoasoani, fesoasoani ai mo le faamautuina ma le faatulagaga lelei o le Ofisa o Leoleo mo le lumanai. E le o se isi itu, o le mau faavae saili le amiotonu. O le mau faavae lena, ma e le alo ai se upu. Saili le amiotonu ina ia maua uma mea nei, aua a filemu ma amiotonu faaiuga lelei e sau, e leai lava lea o se tatou vevesi i mea uma ia e faasolo. Sa tatou o loa i le mea la lea o le tanutanu ma fai mai upu ia, ia faafetai o lena ua saunoa faapena le sui usufono o Faleata. Ae o le a tatou iloa la po o ai e lavea. O le a tatou tilotilo la i le taimi mulimuli po o ai sau lona igoa i le lisi o tagata ia. Let's see and wait. Aua e le toe alo le Malo i le taimi lenei. E sau uma lava, la foi ua faasolo test, matou te faasolo foi o e fai test. E leai se isi e alo, o la ua saunoa le Minisita o le o lo o tauavea le Matagaluega i le taimi lenei ia Mulipola. Amata atu i leoleo ona fai test. Manaia. A ua uma ona ou valaau i le o lo o pule le SROS ma ave i ai lau faatonuga, aua ne i faaletonu le vaaiga o mea nei. Leaga e i ai lava uiga faaalatua e faaleaogaina ai se suesuega a se isi ua sau. Ma o la ua ave i ai lau tala, Tilotilo lelei i le mea lea aua e toe u atu le fuluau i le tagata o outou. A le faamaoni loa tatou i Samoa, ona aumai foi la lea o le aufai test mai fafo. Aua e pau lea o le auala e maua ai la le faamaoni o tatou mea. O le ala la tatou o e sue. Lea ua amata e le Matagaluega a Leoleo, e oo i le Palemene atoa e faasolo. Ma e oo foi i le Faamasinoga. Afai o le a tatou o e saili le amiotonu, ia saofafai tatou uma le aufai faaiuga a le atunuu, ae amata atu ia tatou le faataitaiga lelei. Po o ai se na ona saunoa ma tautala, ia a o la e saofai i le lotolotoi, e lotolotoi le atilo o le mata o le mai o le mataupu lenei. Ma o le a faasolo. Ma o lau lea tautinoga, we gonna fix it up. Malo faafetai. Ua ua ou vaai atu ua savali i le 2 ma le afa itula le ta faatalanoa. Ona o le tele ma le anoanoai o vaega taua, ia, ae e ta foi le liu ae popoe, ia, e tu foi i le too e tepa i le ataata, leaga e faigata, ia, tatau foi ona i ai ma fai ma faatili foe mo le ae aua lou tino maloloina foi ma le soifua maloloina. Ia, tatau foi na, leaga o lou aao lena sa togafitia, e i ai foi le taimi ua tatau ona moomia e le aao le tuu i luga e fai sina relax foi lele. Ua ou manatu ai lea, o le a tuu nisi o au fesili anoanoai, ou te lagona e lagona i tino e toe maua se isi ta taimi e te le i toe afio i Samoa. Tatau ona toe maua se isi ta taimi. Ae o le vaega faaiu o lenei faatalatalanoaga lau Afioga i le Palemia, ia, e avatu ai le avanoa lenei i sou finagalo lautele, faaleo ai foi sau faatofalaiga, ia, i le tulaga, aua o lea faatoa ta faatalanoa, sa i ai le lagolago a nai o tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mai i tulimanu uma o lenei kelope. O la e fai le faamoemoe o Wellington i le taimi lenei, le aiga FAST, la e momoli mai alofaaga o le afioga ia Peseta ia Feta Matalasi, o lo o faia le latou faamoemoe. Ia, o Hauai foi lea e faatapena le latou faamoemoe mo le aso a taeao, ia ma nisi lava o tatou. Ia, a o le avanoa lenei e tatala ai le tofa, ia, aua o lea ua maea le faiga filifiliga sa i ai, ia, aemaise foi o le taupati mai o le mamalu lautele o le atunuu, ma e le taumate le Kerisimasi lenei o le a tatou alo i ai, o le a matua faatumulia Samoa i le mea o le tagata toe foi atu i le tatou atunuu lau Afioga. Ia, faafetai Asiata. Ia, e sala i le umi le ta polokalame. E fai lava si tutua o au fesili ma le taugata o au fesili na fai mai nei. Ui o lea, o avanoa me le au maua, atonu foi lava e maua se isi ta taimi. Ia, Samoa le atunuu pele ma lau faafofoga mai, ia, ua maua lenei laolao taua e faasoa atu ai foi i luga o upega tafailagi. Ma e seuga foi na ou tuua le atunuu. Faapena la outou tapuaiga mau e muamua ona faafetai atu. Ia ma le mamalu o si o tatou atunuu atoa, nofo a tapuaiga i le talalelei, faafeagaiga taulagi, aemaise foi le atunuu Samoa i ona tulaga faalupe aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, le tatou Faigamalo, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, Sui o le Fono a Sui Tofia, aemaise foi le Palemene i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Sui Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Maota, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, sui usufono uma o le tatou Palemene. A oulua Afioga i Tamaitai Sui Palemia, Sui Palemia, mamalu o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia tainane foi le tapuaiga mau a le Ofisa o Faamasinoga, Afioga i le Faamasino Sili ma le Peresetene o Faamasinoga, aemaise alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga ma Faamasinoga o le Fanua ma Suafa o le tatou atunuu. Samoa atoa, le aufaigaluega a le Malo, aemaise foi Samoa i ona tulaga faalupea. Ou te faafetai atu ona o la outou tatalo ma la outou tapuai mai i lau siigamai. Pei lava o upu Samoa na fai atu i le taimi o lau faatautoga, o le nofoa lea ou te nofo ai, e le o sou nofoa, o le nofoa o le atunuu, o le nofoa o Samoa atoa. O a lava mea e tulai mai i lea taimi ma lea taimi ma faafitauli ma luitau, ou te faalagolago atu, tatou te galulue faatasi mo le manuia o Samoa atoa. E ui lava foi la ina ou afatia i mai o le tino i lenei taimi, A o la outou tatalo, ia lea ua outou silasila mai ua ou manuia. Maua foi le faatalatalanoaga ma le tatou Ofisa Faasalalau o le tautai ae ia ave lea i uta pei o ia upu. Ae faafetai, na ou tautino atu foi i le faatautoga, e le mafai e le Malo ona toe atinae e le Malo le Malo na o ia. E manaomia itutino uma o le Ekalesia, le atunuu ma le Malo, ona le pine foi lea, ona tatou taunuu i le taunuuga lelei. O a faafitauli, o a manuia, o a mea agai mai le lumanai, e manaomia le ato fevailiai. Le ato ponapona tatou te faafetufaai ai le manuia ma manuia ma lelei ma faaletonu mo le atunuu. O lau lea tatalo. A o si ou faatafetafea i inei i Niu Sila, e momoli atu le agaga faafetai tele i le paia o Samoa uma lava, aemaise le ituvai o le Talalelei, faafeagaiga taulagi, sa outou oo atu ma fai tatalo faamanuia, ma fai au komenio, ia ma fai foi le taulaga o le faamanatuga i aso sa uma talu ona o i inei. Paia foi o Tapaau ma Aiga ma Faleupolu o Tofiga e ala i a outou asiga ma teufugalaau, o la outou pule lea. Faafetai i le Atua o lea ua ou tea i tua ma le falemai ua ou manuia. Pau lava lea, ia o le sailiili malosi e usitai i le fomai, ina ia ou foi i Samoa e faaauau lou valaauina, ia ua ou manuia atoatoa. A ua aoga foi lou nofonofo i inei, ia ua tapena ai foi le faamoemoe mo le tatou atunuu nei o Niu Sila, faamoemoe foi mo Ausetalia ma isi a tatou atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i la outou tapuaiga ma la outou tatalo, manuia mea uma. Faapena foi ona momoli atu le agaga faafetai i le Faigamalo, la oulua sa seelua, lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Toelupe Onesemo, lau Afioga Mulipola Alemolioo, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, Minisita o le Kapeneta ma le tatou Faigamalo. Viia le Atua, aua ne i o tatou faoa le viiga o le Alii. Na ua see i aomalie, see i autafeloa, sa tatou lutia i puava, a lea ua tatou mapu i Fagalele. Papa ave loa laia, talitonu le tatou valaauina aua le atunuu. Ia, e momoli foi le agaga faafetai, tapuaiga a le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o tatou lea ua tauaveina le faigamalo, o le faigamalo a Samoa atoa. Momoli le faafetai tele i la outou lagolago, tauavameaina o le tatou faamoemoe, mai matafale, mai tumalae, mai itupaepae e fia, Niu Sila atoa, Ausetalia atoa, Amerika atoa, Tutuila atoa, ma tafa e fia o le lalolagi, sa outou togi le maa ma le talitonu, tatou lea. Faamanuia atu foi i nisi o tatou aiga o lo o fai le faamoemoe i le aso, ia, le afioga ia Peseta Matalasi, Iafeta, ia, ia e koleni lelei ou te manao e te luia ia Opetaia. I se taimi talafeagai lelei. Faafetai tele, faafetai tele mo mea uma ma le tapenaga o le tatou aiga. Ia, ae tatou te fesootai pea mo tatou faamoemoe pea i le agaga ma le faamoemoe o le Atua ina ia manuia le tatou aiga. Taitaifono uma, se i vasai lava foe, se i tapena le tatou budget, ia ona liliu atu lea i taualumaga uma mo le tapenaga o le tatou aiga o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia ae le galo, e le galo leaga o lea lava sa i ai la outou sui le afioga i le Tama Punefu ia Auelua, sa matou lotolotoi a o tapena le tatou faamoemoe aua le tatou faatautoga. Ui i lea, viia le Atua i mea uma ua na faia. Ia, e faaiu se tala, Samoa e ma le tapuaiga i lenei aso, ia o tatou manatua ma le loto maualalo le faagatama o lo o feagai ai le tatou Toa Samoa ma le tatou Fetu Samoa, ina ia manuia lo latou alofaiva. Faafetai, faafetai nei tama fanau ma alo o le atunuu o lo o lolou pea lo latou talitonuga ma susue le faamalama i le atunuu pele o Samoa. Ia, lau Afioga i le Taitaiau, Taitai Malaga ma le Kapeteni, alo i outou faiva. Fetu Samoa ma le Toa o Samoa, alo i outou faiva a manaia. Tapena faatausala, tapena i le tulaga e tausaafia ai Samoa, tapena i le mea e gata ai lo outou mafai, o lo outou tautua toto lea mo le atunuu. Alofagia e le Atua aua ne i i ai se isi e lavea. Ia taalo i le taalo faatausala, e le taumate ona o la outou matafaioi lea. Ae matou tapuai atu ma pati le po, ia ma ula le iulā, ina ia manuia faiva o si o tatou atunuu. Faaiu atu ai se tala Asiata, faafetai tele i lau tofa le Vaimalae. Faafetai i ou faiva alofilima aemaise foi le faaavanoaina. Viia le Atua o lea foi ua ou sau o lea e fesuisuiai lava togi i le faamatagofieina o nofoaga tutotonu o le tatou ofisa nei. Ia aua sa i inei foi nisi o Palemia mavae atu o le tatou atunuu, ma ia avea le tatou ofisa e ulufale mai ai so o se Samoa e manaomia se fesoasoani, faasalalauina po o le a lava tala, po o tala o le Ekalesia po o tala foi o le atunuu. Ia, maua lo outou tofa, faautautaga aua le tautuaina o Samoa. I lenei itula, ou te alofa tele atu, paia ma le mamalu tapuai mai si o tatou atunuu, Samoa aemaise atunuu mamao uma. Aufaigaluega totofi a le Atua, tatou tulivae pea i le Alii, fesoasoani mo tatou auala uma. Samoa o se upu ua le tautamalii ma le logo malie lau silasila i lenei aso, ia faafoi mai ia Laauli. Matou talitonu e tele pesega e matua le oo e poto foi i le tautai, ia ae se lana atu i ama. Faaiu ai lea o se tala faapea, tatou maua se faigamalologa fiafia o lenei weekend, tatou ulufale foi i taulaga paia a le Atua, faaauau ai le tatou ola faakerisiano aemaise le tautuaina o si o tatou atunuu. Manuia le faafofoga tapuai mai paaga uma a le tatou Tautai Ae ma le tatou Blue Wave Network ina ia manuia faiva, fuafuaga ma lavasina uma aua le tatou faamoemoega. A o lenei itula, faasoifua ia ma ia manuia.